Capitulum alterum et quadragesimum bellum et pax. Extiti livi ab urbe condita libro primo octavus usque atuicesimum primum. Non nullis mutatis et praetermissis lectio quarta. Interregnum. Patres, interim de regno certabant. Qui ab Sabinis orti erant, qui apostati mortem nemo eorum regnaverat, regem Sabinum creari volebant. Romani veteres peregrinum regem spernebant. Timor deinde patres incessit, ne civitatem sine imperio, exercitum sine duce, vis aliqua externa adoriretur. Omnibus igitur patribus placebat, aliquod caput civitatis esse, nec vero quisquam alteri concedere volebat. Itaque centum patres summum imperium inter se consocia verunt. Denis simul quinos dies imperitabant, quorum principes qui inter reges nominabantur, cum insignibus imperii erant. Ita imperium per omnes in orbem ibat, id interregnum appellatum est. Plebs autem querebatur centum pro uno dominus factus, et regem asse creatum postulabant. Cum hoc sensisset, patres, populo concendendum esse censuerunt, ita tamen ut non plus iuris darent, quam retinerent. Decreverum enim ut cum populus regrem creavisset, patres auctores fierent. Tum interrex contione advocata, quod bonum Faustum Felixque sit, enquit, Quirites regem create, ita patribus visum est. Patres deinde, si regem dignum qui secundus ab Romulo numeretur, creaveritis auctores fient. Ita plebi permissum est ut regem crearet, sed tamen senatus decernebant quis Romae regnaret. Numa Pompilius rex. Eo tempore numa Pompilius curibus habitabat, vir prudentissimus iuris divini atque humani, ut in illa aetate quisquam esse poterat. Eum populus Romanus regem creavit. Audito nomine numae, patres Romani, quamquam peregrinus erat, tamen neminem illi viro praefere ausi, ad unum omnes numae Pompilio regnum tradendum esse decernunt. Romam argesitus numa, sicut Romulus auspicato regnum adeptus est, desse quoque deos consuli iussit. Inde ab augure deductus in arcem, in lapide ad meridiem versus concedit. Augur at laevam eius capite velato sedem cepit, dextra manu baculum aduncum tenens,
quem alitum appellaverunt. Inde in urbem agrumque prospiciens, Deus precatus regiones ab oriente ad occidentem animo finivit. Tum lituo in laevam manum translato, dextra in caput numae imposita, ita precatus est. Jupiter pater, si es fas unc numam Pompilium, cuius ego caput Teneo, regem Romae esse, uti tu signa nobis certa declares, inter eos fines, quod feci. Tum auspicis missis declaratus, rex numa de templo descendit. Qui regno ita potitus, urbem novam, conditam vi et armis, iure legibusque ac moribus de integro condere parat. Populum ferocem pace mitigandum esseratus, Janum ad infimum argiletum fecit, qui apertus bellum, clausus pacem esse indicaret. Bis deinde post numae regnum clausus est, semel Tito Manio consule, post primum bellum punicum perfectum, iterum post proerium actiacum, ab imperatore Caesare Augusto pace terra marique parta. Clauso Iano, cum omnium finitimorum animos societate, ac foideribus sibi iuxisset, depositis externorum periculorum curis, numa omnium primum deorum metum Romanis inicendium esse ratus est. Qui cum descendere ad animos non posset sine aliquo divino miraculo, simulat sibi cum dea egeria nocturno sermones esse. Eius monitu se sacraque dis acceptissima essen instituere, et sacerdotes suos cuique deorum praeficere. Atque omnium primum ad cursus lunae, in duodecim mensem discripsit annum, additis januario et februario. Idem nefastos dies, fastosque fecit, quia aliquando nihil cum populo agi utile futurum esset. Tum ad sacerdotes creandos animos advertit, quamquam ipse plurimis sacris, maxime sacris iovis praeerat. Sed quia incivitate bellicosa plures Romuli quam numae similes reges fore putabat, iturosque ipsos ad bella, ne rege absente sacra negregerentur, iovi assiduum sacerdotem creavit, qui flamen dialis appellatus est. Huic duos flamines adiecit, Marti unum alterum Quirino, Virginesque Vestales legit. His, ut assiduae templi sacerdotes essen, stipendium de publico statuit, easque virginitate sanctas fecit. Salios item duodecim Marti legit, caelestiaque arma, quae ancilia appellantur,
fere ac per urbem sartare canentes carmina iussit. Pontificem deinde generum sum numam Marcium ex patribus legit, eique sacra omnia scripta tradidit, quibus ostiis, quibus diebus, atque templa sacra fierent. Cetera quoque omnia publica privataque sacra pontifici mandavit, ut esset quem prets consureret, ne ritus negregerentur. Cum igitur multitudo omnis avi et armis adres divinas curandas conversa esset, tum finitimi etiam populi, qui antea castra non urbem in medio positam esse atturbandam omnium pacem crediderant, nefas putabant iorare civitatem quae tanta diligentia deos coriret. Quam obrem tuta pax per omne numai regni tempus conservata est. Ita duo deinceps reges, alius alia via, ille bello hic pace civitatem auxerunt. Romulus septem et triginta regnavit annos, numa tres et quadragaginta. Cum valida, temperata et belli et pacis, artibus erat civitas.